Хьовса, зударий, хьовса, хьовса, зударий, манташ еш ду шуна. Божий бу шуна манташ еш. Шу картолашех я цец ца дуьйлу. Евро 50 доьхуш йолу, 5 кила луш йолу шу картолашех цец делу-кх дац. Кхетий шу, эхь ду шуна, эхь ду шуна, йиъ зуда кхочу боху цхьана нохчичунна. Шу 10 кхаьччий, шух болуш пайда ца хилча, хӀун ду кху? А? Эхь ду шуна, зударий, эхь. Ма йийца шайн картолаш, ма йийца шайн Макдоналдс, ма йийца. Шу Макдоналдс, йиъ чу ду аша Макдоналдс, шу бераш а, аша. Макдоналдс хӀун ю яа ца яа, хьакхе даар. А? Шу дан да. Кхетий шу? Шаьш кху Европе муха даьхкина ду? Цкъа ойла е цу хӀуманна, аша Офри чохь шу муха дилхиний, аша мел эш биттиний. 85-90 процентов Европе веанарг вилхиний бен, оцу чухула чекхволуш вац. Вилхам бохург смысл кхетар хир ду шуна. Цундела, зударий, окху манташ еш божий бу шуна. Кхетий шу, чӀепалгаш до шуна, хингалш до шуна. И кальянаш ма ийза, къотӀарчаш еш ма яра. Кхетий шу, и кальянаш уьйш. Шу бича юьзна хӀумаш. Хьан а ехкина меттиге, кальянаш уьйш, яр уьйш. ХӀу зударий маца лелла, нохчий зуда маца лелла кальян уьйш, шен вара ден неӀалташна хиларг, а? А шу леладо лела, шу лар тӀе дуй, а? Ма йолу нахала, ма йолу пайда боцуш. Вежарий, совцабе, шайн зударий совцабе, шайн йижарий совцабе. Цара хӀун лела, хӀун леладо а хаа деза шуна. Кхетий шу, ларбе, ларбе. ЧӀогӀа бехделла, нохчий бехделла. ХӀинца нохчех цец цхьа а ца волу, дӀаделаре хьалхалера заманаш, цхьана районехь, цхьана городехь ши-кхо нохчи тоьуш. ХӀинца даьччун кӀезиг дисна шуна и нохчалла.